Karbi Students Association Annual General Conference ingdeng phokep ke chok sertalin ketalon dilai alongsi paman ponpo. Meghalaya MLA kilik atomon West Karbi Anglong anta umplu. Hamren KAPC Amondoli along Nithom Abaha Dipu Presbytery MIP Pinipen Kiching. Kardom Pini Karbi Prime Time Berta along Penili Sami Mirin Hansepi Pini Bertang Ton Pen Ajupanik Tha. Ingdeng Phokep Kechok KSA Mate Karbi Students Association General Conference Sertalin Ketalon Dilai along si Adim Hotpon Pamitanglo. Pini thang ni pai ingkora player ni dilai Joseph Terang Memorial Hall along kepadopon amai long Bokajan Regional Committee Maipu Lal Singh Itipensi Mai Chari Ponlo Lapen Kong Chun Bang Nobin Rong Pipen Mai ke phalam the Jailo Mai along Kaddu Kaveche Don Sarpen Reception Committee Singh Ponlo Lapen Reception Committee Maipu Surjo Rongphar Dun Maipu Warson Ingti Lapen Kaman Tiso Chun Bang Khoya Singing Leng Rap Chun Bang Nobin Rong Pilapen Hundor Be Bidisar Arpu Longkitimong Liladhar Teron ke Haitok Bi Joy Singh Timong Lapen tu Heswar Terang atuma Phansi Arpu Tekponlo Maya Long Kachetong Pon KSA TDP Amai Pu Thang Singh Timong Kongchon Bang Budho Terang Bidisar Leon Ingleng KSA Klembarim GB SGB Lapen Dilai Arada Tumchetong Dunsi Reception Committee Singponlo KSA TDP Amai Pu Thang Singh Timong Pen Nang ke Pachini Pon Labangso Annual General Conference Sertalin ke Chok Dilai Long ke Pamanji Nipli Aparman an Talon Ponji. Thedung Aluhi Sarpo Pan ke Paponji alam ke Doko Kajok Nonamat Annual Conference ke Pamanjian Yabang Hot Pon Pelang. Tebok Het Meghalaya, Nagaland, Manipur Lapen Asamalong ke do Inglong Aso Loke Charlie Asong Atumapan Chopasi Jethanchimum Achetai Thik Ponangji Lapen KSA along Klembarim do Anapan Pangrum si Kachethan Kachimum Asai Sitami Thik Ponji Puta Thang Sing Timung Pen Nang Pachini Dun. In pensi chun bom sining thelo la pen kadok kawe akachirap kachito pensi labang so amai bang chun bom sining thelo arni ke hot pon bang nitum labang so pini reception kiseng amai long nitum bang arni hot pon pelang athini tum hala nu bhani chief guest kachu phapon do la sehla bang so chief guest tum penitum isi confirmation long le der masi tum la arni ke hot bang ke tum pini bang hot pon idelo la si ni phai inkoira troxy ningang sam an lopratan ni tum lamang so sertalin katalon amai bang ni tum arni bang hot pon long Dilai Pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live. Kedam tanga por hut Mukro long kit hedung alam ki ke klang roga phi anta Meghalaya achomang atum Asamate Karbi Anglong asarkar atuma phan phere dor desi West Karbi Anglong along riarlo nanglut choksi Meghalaya MLA kilikalong kachirap dunji aphat Mujem Madan PCR Khatkhasila Denglir Morab Peple arong along Aniwang Meghalaya long kedo unpolitical parties atum Aniwang Meghalaya MLA kilik aparman campaign mate my meeting ke padopon Lapen lapu Karbi Anglong along kedo achomang panarakha atum pen denrong chepaklang pona tengke Karbi Anglong kedo achomang atum ke koson se Meghalaya long vote jogdun long popusi ningji bonda ahok pedalam ke Karbi Anglong along kedo achomang khasi panarakha atum ke voter list hinido lapu Karbi Anglong tado lapen Meghalaya tado bonda Karbi Anglong voter list mate Karbi Anglong kilik along ke aphong tin kilik hota boycott si thekpon long Lasi bangso pothak abarim EM Rensing Bepen kaningje ponke Meghalaya achomang atum Karbi Anglong along riarlo nanglut chok pensi MLA kilik aparman campaign ke bangke aron kali athema mukoilum outpost nang pardet pensi campaign nang kedo lake Assam sarkar mate Karbi Anglong sarkar atum amek jang clip mapusi arjupon আজি অসম সরকারের ইয়া পুলিশ প্রশাসন থকাৰ পিছতো মকৈলুমত আউটপোষ্ট আছে জিৰিকিন্দিঙত পুলিশ ষ্টেচন আছে তথাপিও আজি মানুহখিনি নীৰৱ হৈ আছে কিয় মানুহখিনি নীৰৱ হৈ আছে কিয় অসম চৰকাৰৰ কিবা অভিসন্ধি আছে নেকি কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি মেঘালয়ক এৰি দিয়াৰ কিবা অভিসন্ধি আছে নেকি আৰু অসমৰ মাটি এনে কয় বোলে আমি 1 ইঞ্চি মাটি এৰি নিদিওঁ
অকণমান মাটিও এৰি নিদিওঁ 1 ইঞ্চি মাটিও এৰি নিদিওঁ আৰু কেতিয়াবা কয় বোলে বুজাবুজি এৰা ধৰাৰ মাজেৰে চলিব লাগিব তেতিয়াহ'লে এটা পৰিকল্পনা আছে নেকি যে কাৰ্বি আংলঙৰ এই মাটিখিনি এই পিচিআৰ ডেংলিয়াৰ মুঠাদে এই গোটেই অঞ্চলবিলাক যিখিনি আছে পিচিআৰ খাটকাছলা এই অঞ্চলবিলাক কি মেঘালয়ক গতাই দিয়াৰ অভিসন্ধি আছে নেকি অসম চৰকাৰৰ উদাহৰণস্বৰূপে আমি ক'ব পাৰোঁ মিউজিয়াম মোলাইন আমাৰ জিৰিগিন্দিং ওচৰতে মুদান ডেংলেৰ লামাৰাং তেনেকুৱা বহুত খাচিয়াৰ গাঁও যিমান আছে তেখেতসকলে নানা ধৰণৰ পাৰ্টি অকল কংগ্ৰেছ বুলিও নহয় NPP বুলিও নহয় তৃণমূল কংগ্ৰেছ বুলিও নহয় মেঘালয়ত যিটো যিমান পাৰ্টি আছে তেখেতসকলে মেঘালয়ত ইয়াত কাৰ্বি আংলং আহি পেলাই নিউজ ডেস্ক ৰিপৰ্ট কাৰ্বি আংলং লাইভ ডিফু প্ৰেছবিটাৰী আমাইপি ইংডেং চিৰকেপ থাংথাং নিফাই ইংকৰা প্লিপেন নিফাই ইংকৰা ট্ৰক আবাহা পাষ্টৰেট প্লি চিংৰুমসি আৰনামাফান কেৰো কাৰচো কাংদু কাৰডম আনপাৰ্টা কাচিংকি কাচিংৱাই আমাইপি কেডেং চিংপন Independent Church of India pen Karbi Anglong Presbyterian Church Synod ke parlo jesemet Diphu Presbyterian Kang pi pen amai pi ke padopon along Hamren Karbi Anglong Presbyterian Church Amondoli along pathik konsi pini mai ke cheng ani ongdung ni hang ni rep ni chila pen ni tur penta Mondoli ke ja pastor deacon Mondoli asar sarpi sarphu risonimso aklimang phar do an chetong donsi chingrum pon Karbi Anglong live rado anapan kapra chili kon hano non ada ilutun thai kon ngi ada Dipu Presbytery MIP ada kape dopon ada pini pen kiceng do ada pini pen ceng polsi taring korap pri pen ceng polsi taring korap drop an thang ajeplo surinira inkora kethom so di ponpo la pen so long pastorate pri angkang piatum si na alau tum si la katu kabe kangdu kardom ahin la pen lun cheto pen kiceng do la katu kabe dan di kacipi arna malam ka cekan pensi tum mai papuju ponpo nasi pini ongdung kiceng arni pensi tami reception committee pen reception committee alang tum penon almu ada kebang tum an amoduli pin men kebang tum an sitami hala dak sinon amen che thapon bom do pen kedu ketha kechu kijun hai hui sitami adim atlong japon bom do dak local monduli tum si Pini kache tong pastorate pli lake hamren dongkamukam longni lapen borjan atum chingrum pon kangdu kardomamai athepi mondoli arnam arong supi 4349 mission 4,32,970 General office along Kachuma Kaprekata 58,717 Number 1 pen 4 total 14,58,537 14,58,537 Lunang deng pi trok ner kebra trok siang leng so ke thoma long pen ki hum pon along ke thanjia bang MA Robinson Hansi pensi kachitong dun arato anaphan anamalam pen thananing pangsam pon Labang so mai pi kibia long mondoli asar ki pathera mai long arna malam ki than lapen arnam kardom pi ji aphan longnit borjan pastorate MA Ronjit teron pen than mum ponji pastorate 3 penta lunche tomate khoyar jumesen pen parju ponji Reverend R Lalthai Pui moderator sitami chetong dunji longnit borjan dong kala pen hamre dong pastorate di atung si chilung lo pen mondoli abang ke kadu gawe pangrumpet ke thongkep ke palom lam ni ko na pahasi pini pen into poji pini atumi pensi chingrum chengbom lo la pen pini pensi kenang sot ka chingwai nang si bang ke committee pe do bom lo la pen ning ve pensi chengpo ke sangarni a jon si etum program bang ke thik tam program du la Karbi Anglong Synod non ke silong tang lo Presbyterian Karbi Anglong Presbyterian Church Synod po si ada PCI Presbyterian Church of India kulo PCI penitung pan Synod pego sila Synod Karbi Anglong Synod arlo nitung kadu we Presbytery Trok do Presbytery Trok angbong pen pastorate abang ke pastorate inkoi do kasi dak ni tum hamren abang ka puit abang ke ipu Presbytery
press betri lo pasret di do katu kabe lagi hamren pasret dong kamukam pasret dong net borjan pasret dan pasret katu kabe panggung tet pen di press betri sing Hamren pen Daniel Inghi Karbing Long Live. The United Christian Forum mati thi hekpen UCF Karbianglong lapen West Karbianglong along kedo an tribal Christian community sahin pen thang ni phai inkorapli bhomtar ni pherangkia sa hemalong lamthe kachepak lang pon alo nangpali pon lo labang so alo along ke jongpon ke lapuhen lo tribal Christian atumaphan hamphang asong hin pen imithang ajutang jubat lapen porom puthi kirai komchi po men pen penangan ajir ki dinga por hut sitami ke pasung lapen ke kham khe ason dolo lapusona por hut hamphang asong pen tribal Christian atumaphan estiang hoi pen ke pekpon pi japhan kachi song pen chenglok ke pasik sak lapen along a district along ke Christian community atumaphan nim roko ma joine ke doke thak pangso sing ason sitami thek on long lo labangso alama puthak RD ki pidunji aphan kidamtang aningkan surihini ra inkorahini jangmia chekloni phai krehiniar ni Difu Government Boys School pathu aklamalong tribal conference po amai ki bi ponta isilo labangso amai ke tribal satuma phat nim rokom kirim duna hin pen ke thak ponjia phansi kabor I jesemet ke Christian nim kirim dun arara phan labangso conference ahut kaningje ponke Christian atum ke Indian Constitution along Article 342 ki rimdun long lelo athema latum ke abarim anim ke kroi kripen kaprek anim ki rimdun acho lasi labangso lam radalong ke than pona puthak United Christian Forum hin pen sotak pen pinrem dun lo Indian Constitution along Article 25 ateng pen kaddu kave abang pia phansitami aning ke hangaling kachong wai ke charli lapen nim ke rimduna jakong pipon lo setami non abang ke labang so jakong ke paphuk asonsi thek monlong lapuson si surihini ra sirkep aning kan pu hor singing hi lapen komoling hi phonglok pet arong amikara toma phansitami longle apata ing than pon pet lo surihini ra ingkora hini aning kan raja pathar long hini bodo khaya hemtu natum Christian nim ke rimduna jok rong pen plungjuilo lasila pusona por ho tribal Christian atum kijum don hekajok kayamat pang thekpon easonsi je thekpon long puta than pachini pon United Christian Forum hin pen kachining ripon ke lapuhenlo government hamphang asong lapen rongasar the ke do anaphan lapuson asai langno ke pawe ponde ji lapen ke raidun ji aphan kadu kawe mephun me et pen ke doji man pen kachi pi seroi ji lapen constitution along ke somtang arona ting ke dodunji aphanta kachuning ri padopon News Desk report Karbianglong Live Tangte pini Karbi Prime Time berta ke lapan si kang ton paniklo